Hnub no peb tuaj laij hav zoov. Cov no yog nqaj ncav hooj twm na cov no na. Muab npu rau pem lub lauj kaub kua nyob nram nuav. Qhov no yog nqaj npua teb na no, nqaj npua teb ci na no. Saib lub tsuas tom no. Ib tsuas no nqaj npua teb xwb no. No nqaj npua teb luaj luaj na no na. Ib tsuas, ib tsuas npua teb, npua teb haib li haib na. Hmo no mas laib ib tug npua teb hab laib ncav hooj twm hab. Tseem ceeb tshaj plaws yog ob tug nrog no na. Ob tug nrog no na. Ob tug luag ntxhi no na. Saib na, saib na, saib na. Saib na, ntsej muag luag ntxhi ob tug ni na. Qhov muag ci lab ploog, qhov muag ci lab ploog xwb na. Tseem ceeb tshaj plaws hmo no mas yog ob tug no na. Ob tug no tsis luaj tus npua teb tab sis mas ob tug no ob tug tseem ceeb tshaj. Khuv xim tas puas tab mus tua tsis laib thaij rau mej saib na. Yog puas tab mus tua thaij rau mej saib, thaum tawm qhov muag ci hob tuaj mas xyov yuav caag lom zem na, kwv tij Hmoob neej tsa na, leej twg xav noj ces tsug peb tuaj na.